لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ سُبْحَانَ الَّذِي خَلَقَ الْأَزْوَاجَ كُلَّهَا مِمَّا تُنْبِتُ الْأَرْضُ وَمِنْ أَنْفُسِهِمْ وَمِمَّا لَا يَعْلَمُونَ وَآيَةٌ لَّهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ فَإِذَا هُم مُّظْلِمُونَ والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن وعيت لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وَيَكُنْ لَهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ وَخَلَقْنَا لَهُمْ مِنْ مِثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ وَإِنْ نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ فَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لعلكم ترحمون فما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا للذين آمنوا ونضعن من لم يشاء الله أدعنا إن أنتم إلا في ضلال مبين فيقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ليلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن صدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون
لم يلد ولم
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم
onlardan hasıl olan sevabı. Şurada bulunan duamıza amin diyen şu din kardeşlerimizin de bir cümle tüm gelmiş ve geçmişlerin ruhlarına, kendi ruhu makamlarına da hediye eyledik, sen vasıl eyle Allah'ım. Amin. Onlardan hasıl olan sevabı hasaten 3 gün önce aramızdan ayrılan evladımız, canımız, ciğerimiz, ahni evladımızın da ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle Allah'ım. Onu korktuklarından emin olduklarına nail eyle. Kabrini pürgür, makamını cennet eyle. Amin. Günahlarını af ve mağfiret eyle. Makamını cennet bahçesinden bir bahçe eyle. Mahşer gününde annesine, babasına, kardeşlerine, sevenlerine şefaatçi eyle. Amin. Cennette bu aileyi buluştur Allah'ım. Cennet gençler arasına avnimizi dahil eyle Allah'ım. Geride kalan gözyaşlı annesine, babasına, kardeşlerine, tüm sevenlerine sabr-ı cemiller ihsan eyle Allah'ım. Onlara ve bizlere hayırlı ömürler ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizleri sıkıntıyla, sevdiklerimizle, hastalıkla imtihan etme Allah'ım. Bizlere salih ameller işleyebilmeyi, sırat-ı müstakim üzere yaşayabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi bizlere cennetini, cennetine ulaştıracak salih amelleri nasip eyle. Bizleri cehennemden cehenneme sürükleyecek her türlü kötülüklerden, günahlardan koru muhafaza eyle. Ya Rabbi vereceğin her hayra ihtiyacımız var. İlahi ya Rabbi, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, sıkıntıyı gider şifa ver. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki üzerimizde hiçbir hastalık, koronavirüs hastalığı nedir bırakmasın Allah'ım. Bizlere rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, bizim kalbimizi dinin üzere sabit kıl Allah'ım. İlahi ya Rabbi, bedenlerimize sağlık, sıhhat, afiyet ver. Evlerimize sevgi, saygı, muhabbet, sadakat ihsan eyle. Devletimize birlik, dirlik, düzen ihsan eyle. Ordumuzu, yurdumuzu Hafız ismi şerifinle koru, muhafaza eyle. Kahraman ordumuzu karada, denizde, havada, yurt içinde ve yurt dışında her daim mansur ve muzaffer eyle. Birliğimizi daim eyle Allah'ım. Ya İlahi Alemin, dünyalık işlerimizi ıslah eyle. Bizlere dünyada güzellikler ver, ahirette güzellikler ver. Bizleri kabir azabından muhafaza eyle. Bizleri cehennem azabından muhafaza eyle. Bizlere cennetini, cennetine ulaştıracak salih amelleri, cennetini de cemalullahını görebilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizlere vermiş olduğun helal rızıklarla haramlardan sakınabilmeyi nasip eyle. Lütfunla, kereminle bizleri kendinden başka kimseye muhtaç eyleme. Eğer kaderimizde birisine muhtaç olmak var ise o sana olsun Allah'ım. Ya Rabbi, evlatlarımızı bizler için göz aydınlığı eyle. Onları salih kulların zümresine dahil eyle. İlahi ya Rabbi, şurada bulunan duamıza amin diyen din kardeşlerimizin dertlerine devalar, hastaların hastalıklarına şifalar ihsan eyle. İşsiz kardeşlerimize hayırlı işler ihsan eyle. Evlenmek isteyen bekar kardeşlerimize hayırlı eşler ihsan eyle. Bizlere rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizleri Müslüman olarak yarattın, Müslüman olarak yaşat ve son nefesimizde buyurun aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek çene kapayabilmeyi, imanla huzuruna çıkabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizlere vermiş olduğun bütün nimetleri itiraf ediyoruz. Bizlere vermiş olduğun bütün nimetlere bir kez daha hamdü senalar olsun. İşlemiş olduğumuz bütün günahları itiraf ediyoruz. İşlemiş olduğumuz tüm günahları affeyle. Günahlarımızın büyüğünü, küçüğünü, öncesini, sonrasını, gizlisini, açığını, bilerek veyahut da bilmeyerek yapmış olduğumuz tüm günahlarımızı, hatalarımızı affeyle. İlahi ya Rabbi, vatanımızı yer altından ve gökyüzünden gelebilecek tüm afetlerden koru, muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi, yeryüzündeki her şey canlı cansız bütün mahlukat senin nimetlerine ihtiyacı var. Yağmur nimetlerine ihtiyacı var. Bizlere her yerden akıp gidecek yağmurlar ihsan eyle. Vermiş olduğun nimetlere şükredebilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Bizlere dünyada güzellikler ver, ahirette güzellikler ver Allah'ım. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz bu güzel duamızı Kabe-i Muazzama'da, Müzdelife'de, Arafat'ta, Mina'da, Mescid-i Aksa'da, Mescid-i Nebevi'de yapılan yetimlerin, mazlumların, anne babaların evlatlarına yaptığı, misafirlerin hane halkına yaptığı,
yolcuların yaptığı ve senin de kabul ettiğin o güzel dualar arasına bu yapmış olduğumuz güzel duamızı da dahil eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Daha ve Yasin. Ve selamu alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, şurada bulunan kardeşlerimizin tüm gelmiş ve geçmişler ruhları için, köyümüzün mezarlığında yatmakta olan tüm geçmişlerimizin ruhları için, Avni evladımızın ruhu için, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhları için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.